Bidi tongnai chwng le. Nirok bai officer wngya chwng chakri bo kwrwi. Chwng ration no sa sai. Boya no, boya phal. Boya no phal. Local borok bai. সময় লাগে, আপনারা তো জানেন। এটা সময়টা তো মানে 7 দিন যে কইছে, তাহলে এটা কইতেছে 1 মাস, এটাও তো বেশি। আমরা আজকে কত তারিখ? কত তারিখ হয়ে গেছে? 15 তারিখ হয়ে গেছে। আজকে এই রেশন পাওয়ার কথা। আমরা দুঃখী ছাড়া 9 তারিখে তারা Ei somosya. 11 tarikh o bai sar phaikha. O ko sar song phaiya o. O song o. এখানে কয়দিন এসে ছিল? রেশনটা, নতুন রেশন কয়দিন? 1 সপ্তাহ। 1 sapta bisi, 1 week bisi wngkha. আচ্ছা, 10 দিন। মালটা লাগছে যে 5-6-7 দিন। Mairok oro bisingno sokphaidi, yang bo rohoinai, hwnkhe norok bwskang market ta. Abo hwnkhe chwng khala tongkha, hwnkhe lai thangkha, lai thangnai ba, hwnkhe tini bar sokphaikha, hwnkhe chwng chaya tongkha ba. Hwnkhe tini 3 tarik, 4 tarik mairok sokphaikha, hwnkhe chwng tongkha ma tong. Abono mane maya no, chwngno dai phai dai phai ration sucha rinani. Boyes paiya, boyes paiya, kisa, kisa, kisa. Lai to, ai, mo kon ye, dealer lai le man. Jaga o hwnkhe le chwngbo hamya o no. Oko sabo to nok na bebak nai lai se ang okay. Kisa thangya hwnkhe joto thangwi para para guri bebodi osubida tong ba joto guri nai le bai. Joto soho nai le bai. Bukti di khe borok bodi khe kaso. Baharo sao osubida rok se ar bodi wnglai. তুই তো এলে তো গাড়ি পাওয়া যায় না। হ্যাঁ। বুঝছি, ওইখানে তো ওই জায়গাতে যাইতে Mairung se riya khe chwng mairung khe bahai khe chani. Chile twi nung de drao nai. Twi nung e kono borok drao ya na le, drao de drao. Keha bo twi nung e drao nai kwrwi ban se nai kwrwi. Tongni o mukha rok le chaya ma phol bang ma se chini tung to. Chini. Chwng chamaya. Chwng chamaya, chwng songwi sai khe sa se chamaya. Ang no beton laya tongdi. Chwng no bo mairung riya tongdi. Ang beton laya tongdi. Chwng bo tala tong. Le khangkung gari ko chalai tong sugan. Ni kharo ko chalai nai. O masni bagwi norok joto tip barnai, je tip rwnai, o masni bagwi norok alert. Je agoi mas norokni je chwng chini authority no chwng sainai, aphuru norok je manna dega SDM bai alochona talochona khai norok, he, aphuru norokno subida khaino rwjaknai, bujikha? Abo to, sir. Abo norokno nungwino khaijaknai, bujikha? Bazaro phano je nongni subida mote, bujikha? Tip le borok, tip borok khe chajak sadi. Bazar phaikini. Rujamo bo sarbai kisa tongmani bagwi o phuru saimankha je maya phano, mairung sokya phano. Aboni niyom sawi siwi no obo oborot ma khlaio. আচ্ছা, ঠিক আছে। তাহলে মতাই খাইছে। Sanjit Reang. Samani. Jodi oro tisa yaphano, oro jodi ayo, oro telang ya tagi, jota, jota, tisa na hingke. Bo khe ya kiyo se salai paiye paimo se abo dekhe se wngra ya, joto jaga jaga se khailaio. Ya kiphu hai khe sai thon rok. Sungilungo. Bo mas keha lagadi, abo se wngya hai khe. Tabo nirok no hai khe sapiko. Chwng omono manwi maya, chwng direct SDM ma phainai, oro jaga no ma phainai. Hai khe chwng manwi maya, o rasta borok no chwng suri borai saya. Nirok okli bo hai khe sai sai thong norok. No, gosai thango, nirok sini gosai thango. Twi sajak phung pai mio. Omo hai khe kwbangma borok mai yang tongo. Je jaga o. Hai khe tongo. Boni kaisa report kisa phone di romano. Hai khe ro, o mas ni twi sajak hai khe, tabo chwng tibri khe khe. Onek borok maya phone thamino. Ordek maya phone thamino. Hingke maya khe obo borok le ma khainai ba. Tabuk bo tei hai hai rok nai. Chwng abo kok rwi. Bara maini single piece phaiya kho mairung. Chwng jonogonno thungma hai khe kok ta saja. Ekorok, soita para consumer rok, soita para ni borok gojika, o mas ni due, o mas, July mas ni due borok Simlungo nasinai. Simlungo nasinai, Agartala nasinai. Erpore chini SDM bo decision rwkha, borok je Twiduo nana muchung nanai, borokno Twiduo no rwjaknai, borok list rwnai. Aswkno hambai tei ang tam, tam baro rwjaknai sir? Sombar, Mongolbar ni bisingo chwng oro due ni Simlungo rwjaknai. Hai khe jotono gosi bai kha. Hai khe sir, kaisa swngmung, norokni bisingtwi no hai khe ba norokni haba nokni bisingtwi no MLA ni khud obo tongo, application no tongo, obo MLA ni twlang thango hwnmani. Obo rok le bwswk jora twi kwbwi? Bomti abo. Norok bo sakha da, norokni khuktwi no, norokni haba nokni lukurokni bisingtwi no o kok rok kasawi phai. O jaga o kaisa ration shop nango hinwi. Hingke abo to borok sai tongo, kuno abo kaisa fake. Kami amchaini lukurokni signature sara no o jaga o ration shop twlang thangjak hai hwnmani. O bwswk jora twi kwbwi? Tabuk to sana thang hwnkhe nini village committee o kuno selected, kuno mane ponchayat o ko elected member rok kwrwi. Member kwrwi bagwi chini khub bejal tongo. Abo chwng prosasono chini tini kisa bejal tongo. Abo je chini elected MLA ba bibhinno society hoite chwng resolution pass khai ma rwo. Abo hai kheno rijak khna. Sir, hai khe kuno kerong raida o ba kuno raida o obo hai candidate sara, signature sara, obo hai bini ration shop senani bagwi obo hai rok kuno raida, kerong raida rok o swijak tok tok. Abo hai kwrwi. Je chini kereng raida hwnkhe je para o, para o bini jurisdiction, a jara nok gana o gathering, a jaga no bini ration shop khuluknai chini raida, government ni decision. Kintu borok je bazar o phaiya se chukya, mwkhwtwng phaiya se chukya, aboni bagwi borok naima bagwi se oro kisa chini jwngjal. Hai khe sir, obo hai luk. Borokni je para gana o thang hwnkhe borokni para gana o kaisa dogan, dogan rwnai bo thang kumo, tai kaisa eko gathering kaisa wng kumo, bo tini ya phano tai 10 bosor ni pore kaisa bazar system kumo, ek somoi o Twiduo bazar wng yang mano. Bujikha abo to sanani koi chwng prosason abo kok rok sai maya. Chwng gosikha chini SDM o sapta ni bisingo jara jara Twiduo tongnai bono list rohor di hinwi sakha. Hwnkhe borok tabuk o mas ni bisingo, o mas ni je due borok Simlungo nanai. Aswkno hambai jotono. Hai khe sir, borokni naimung tamo tabuk? Borokni naimung o mas hwnkhe borok due ni je mairung Simlungo nanai. Sir, nini sinimung? Ani bumung khe Somir Debbarma, ang DC Amarpur.